dollar is 1,820 naira. If I gave someone $10 today, they're going to have My correct, correct people dem, no be small thing o. Korah Obidi don come out, come cry a river for the rate of how things dey go bad. Yes, so people dey go say, her own even better. Shebi she dey obodo oyibo, gbogbo tigbo. Well, anybody wey get conscience, whether you dey obodo oyibo or you dey anywhere, you feel bad. Because tell me, Korah get family here, she get relatives here, she get investment here. Let's even leave family, relative. What about investment wey she get for here? Korah has investment. Imagine say you been buy land 3 million as at how many years ago, and then you change like maybe $6,000 to carry buy that land. Today now you wan go sell that land, that 3 million. Wetin you go get if you convert the money to dollar? I fit give you like $1,500. You gain abi you lost? So people are crying. Entrepreneurs are crying. Investors are crying. Even people wey no even do investment, they dey cry because their family members are here. They dey hear am woto woto. Apart from that, your beloved country, your beloved country. Haba, haba. This thing dey touch everybody. Imagine this man wey dem say e faint yesterday. Na another pregnant woman o, wey fall. I no just wan put the video here because that one she fall yakata for ground. Pregnant woman. No be small thing o. Celebrities, they don come out, they don talk, they don talk, you know. This one no be matter of keeping quiet again. Hunger dey. Hunger dey. The koko now na village o. If you get land for village, e better to go village o, go dey farm. Because some villagers are ballers now. You know how much be bag of cocoa? I hear say e don reach 500,000. You know how much be palm oil? All this economic, how do they call them? How this kind of planting, like all this cocoa, palm fronds, all those kind thing. Na there e dey go. No be all this white collar job. Imagine person go dey collect salary 70,000 when bag of rice na 75,000. That one I dey go far o, na graduate o. I just dey go far. Imagine person wey no be graduate. My correct, correct people dem, e double choke o, e triple choke. Korah has a family back home. Her sister is here, her father is here. You know, she has a family apart from immediate family. What about relatives, your cousins, nephews, all those ones nko? What about fellow Nigerians wey you no even dey related to? Haba, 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 haba. If you be person wey get human feelings, you go know say e too choke. All right, make we hear wetin Korah dey talk. Dollar is 1,820 naira. If I gave someone $10 today, they're going to have 18,300 naira. Where are we going, Nigeria? Where are our economists? Where are we going, Nigeria? Where are our economists? Where are all the people that do all these fiscal policies that rectify the economy? Because it is out of hand. $1 is right now 1,830 naira. This is the update right now. It's getting worse and worse. It's getting worse and worse, guys. It's getting bad. Nigeria, please, Tinubu, what is going on? What kind of nuisance did we, hey God, did we elect? It's bad. It's bad. Nigerian naira is now Zimbabwean dollar. Nigerian naira is now Zimbabwean dollar right now. It's pathetic. It is pathetic. Where are all our economists? What is going on with the economy? With this, it's scary, guys. It's really scary. Pounds are 2,170 pounds. So, if you have 1 pound, you take it to Nigeria and you change it, they're gonna give you 2,170 naira for 1 pound. So if you have 10 pounds, you're getting 21,700 naira for 10 pounds. If you give someone 10 pounds, they're getting 21,700 naira right now. For 10 pounds. It is scary. It is scary. I'm scared. To be honest, I'm scared. I don't know what to do. I don't know what to do. I'm actually, right now, I'm like, oh my God, the future of my country. Omo, even if this Oyibo wey marry me, he saved me o. Because what? Someone told me that eggs that you buy, eggs, normal egg that we used to buy 50 naira, 10 naira, is now 400 naira. Bread is now 700 naira. So how are people supposed to survive? How are people supposed to survive? It's bad. It's bad. It's bad. It's bad. It's bad. Nigerian naira has lost its value. It's so bad. Oh my God. What are we going to do about it? Now is not the time to be shouting it's bad. The time is now. What are we doing to rectify this? Because this is pathetic. All these leaders that we elect, that will... Egg is 150. They should stop with the lies. Oh, okay. Thank God. At least egg. But one egg is 150 naira. Can you imagine that? Oh my God. We elect leaders with exorbitant promises. I will take care of Nigeria. I will do this one. Look at Tinubu now. Look at the dance he has turned down to the economy. No, look at now. Look at. Nigerians aren't ready. They love their oppressors. Nobody loves their oppressors. Don't say that. Don't say that. The economy is very bad right now. The economy is very bad. A crate of egg is 3,000 to 4,000 naira. I'm scared. I'm scared. I'm scared. I don't know what is going to become of my people because it's so bad right now. It's so bad. Oh my God. I'm scared. I'm scared. You look so skinny, like you have. God will judge you. I don't even have time for you. I'm scared, though. I'm scared for my people. I'm scared. I'm scared. A crate of egg is 4,000 in Onitsha. So how are people supposed to get their protein in? The money that they are getting is not increasing. The price of everything else is increasing. So how are people supposed to survive? Hey, God. Please drink water, oh. Drink water. Take care of yourself, oh. If you've not started planting, my brother, my sister, this is your time, oh. Go outside, dig the ground and put some seeds in there because you're going to need that food. Because of the way the economy is going, you are going to need to plant. You are going to need to plant. If you have any bush around you, clear that bush, you start planting. I'm telling you, start planting something. Plant yam, plant something. In next 2 years, you'll see something out of it. I'm telling you, start planting tomatoes because the rate at which the economy is going, hey, God. It's bad, oh. It's bad. It's bad. It's bad. So the thing choke, oh. Price of things don skyrocket. So even if you dey earn in dollars, say, okay, the dollar dey go up now, e go favour me for where? For where I wan take favour you? Wey be say something wey you been dey buy 1,500 before, now you dey go to go buy that thing 12,000. Tell me, you collected the money how, you still put am back, the money still go. So na just how the level be be that. The things are getting worse, worse for everybody. Even bloggers are crying. Shebi I post a picture wey, no, video. I posted a video of how Bimbo was here crying. If you be business person wey you dey see things dey go south, will you go and pay YouTube for advertisement? You go pay them for advertisement, say advertise my business o, make e go viral. When to even do business now is not encouraging at all. You go go dey pay people, you go go dey pay platforms to do advertisement for you. So people dey cry, low view, because omo, where data? And then even some people wey dey even get views sef, where advertisers like before? Where advertisers like before? Wey you go say, okay, I get so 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 view, o, see wetin I make. Where advertisers like before? So the thing choke. Forget say people from other countries go watch your videos o. But as far as say na Nigerian content you dey create, many of your subscribers, in fact, the number of your subscribers wey from Naija, na e go be half. Half of your subscribers must come from Nigeria because na Nigerian content you dey create. Then tell me how many advertisers wan go pay say make these people run advert for them? How many wan go pay? So na just how the level be, my correct correct people dem. As this economy dey go so, everybody dey hear am. Everybody dey hear am woto woto. So make God help us, abeg, and make our leaders dey work. Make dem work o. Make dem work. So when things begin to dey go south, you go know say e get some factors wey dey move am like that. No be say the thing just dey move. E get some things wey dey move am. When you analyze am, see, as an economist, you go know say, okay, see as e be, see as e be. So my correct correct people dem, I know say government dey try one or two, but make dem really look into agriculture. Make dem really, really look into production. Make dem encourage our own production here. If not, any other thing wey dem dey do is mere cosmetics that will wash away with time. They should look deeply. I remember those years wey dem dey encourage farmers, give them mosquito net so that they can be healthy and go to farm, give them fertilizers, give them loan, encourage them. But now, fa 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 o. My correct correct people dem, these our leaders, they need to go back to the drawing board and start from the roots. Start from the roots. All right, my correct correct people dem, wanna thank you for watching. Wanna say beautiful, wanna bye.